Televidente, imagen aki ta mustra un bista di loke ta Sabana Grande aki na Venezuela, na Caracas. Nos ta for di Hotel Gran Meliá den sala di prensa aki na hotel, pendiente na cualkier momento pa tuma lugar e acto di firmamento awe aki na Caracas. Nos tin colega di otro medio di comunicacion, mira, tur ta pendiente, diferente radio emisora, di forma bibo, television, website, tur ta pendiente aki pa na cualkier momento nos haya e yamada y indicacion for di gobierno cu un cu otro ta cla pa e acto di firmamento cu lo tuma lugar probablemente di ora di merdia pa tardi. Awe ainda mas o menos un 9:30 a sali delegacion di gobierno di Aruba, dos avion, un avion cu e mandatario y un avion cu miembro di prensa, a sali di Aruba pa Caracas. Y un biaha na Caracas, e avion di prome minister di Aruba, acompaña pa minister Paul Croes y minister Mike de Meza, a ricibi un recepcion mas mas special mes, caminda militar nan completamente bisti na blanco a saluda e mandatario, hunto cu e minister di asunto di energia tabata presente pa saluda prome minister Mike Eman, minister de Meza, minister Croes, y mesora nan a subi auto y nos a sali pa e hotel caminda cu ehecutivo nan di Citgo y PDVSA ta pendiente pa ricibi e delegacion diplomatico. Ta bon pa menciona cu gobierno a ricibi tambe pa e embahador di Hulanda staciona na Caracas, cu tambe ta pendiente pa e yegada y atende cu un cu otro cu gobierno venezolano. Na momento cu cualkier momento di tuma lugar e acto di firmamento, no ta sigur ainda na unda, si ta aki nan mes na hotel of lo bay na Miraflores. Si ta pendiente ainda pa e ultimo detaye cu ta tumando lugar, pero en si nos por menciona cu preparacion ta andando, tin reunion tumando lugar entre embahador di Hulanda hunto cu esnan di gobierno di Aruba y tambe cu rato esnan di PDVSA ta join pa asina na nivel di presidente di PDVSA hunto cu e prome minister di Aruba y minister Mike de Meza por termina y caba cu e ultimo detaye pa e preparacion aki. Nos ta aki na Caracas, pendiente, mandando reportahe pa televidente, pa ta pendiente tambe na cualkier momento pasobra nos como na San Nicolas, tin preparacion andando, e pueblo ta mas mas pendiente y hasta ta pensando pa anochi tin un evento special pa felicita e mandatario nan, specificamente señor Mike de Meza, cu tin casi 2 aña caba trahando riba e posibel acuerdo aki cu awe finalmente lo keda firma y lo mira luz di dia. Citgo, manera tur ta conoce, compania di